မြန်မာ့နှစ်ဆန်း 1 ရက်၊ 1376 ခုနှစ်သို့ စတင်ရောက်ရှိရာ မြန်မာ့နှစ်ဆန်း 1 ရက်နေ့ အခါသမယ၌ မြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ မြန်မာလူမျိုးတွေမှ အစပြု၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား လူသားအားလုံးနှင့် သတ္တဝါအားလုံး ကျန်းမာချမ်းသာကြစေရန် ရည်သန်လျက် မေတ္တာဘာဝနာ ပွားများကြရမယ်။ အဲ့တော့ မေတ္တာဘာဝနာပွားတဲ့အခါမှာ တရားထိုင်သလို သက်သာတဲ့ ဣရိယာပုတ်လေးနဲ့ ထိုင်ပြီးတော့ အချိန်အနည်းငယ် ယူရမှာဖြစ်တယ်ပေါ့။ စိတ်ထဲကနေ အာရုံစိုက်ပြီးတော့ 520 ရှစ်သွယ်မေတ္တာ ပွားများကြဖို့။ ဒီနေ့ နှစ်ဆန်း 1 ရက်နေ့မို့ အထူးမေတ္တာဘာဝနာ ပွားများဖို့။ အားလုံး ရင်ထဲနှလုံးထဲမှာ ဒေါသဆိုတဲ့ အမုန်းတရား မေတ္တာနဲ့ရှင်းမှသာလျှင် ရနိုင်တာဖြစ်လို့ မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်က Mettā bhāvetabbā dosatta pahānāya မုန်းတီးမှုဆိုတဲ့ ဒေါသတရားပျောက်အောင် မေတ္တာပဲ ပွားများအားထုတ်ရမယ်လို့ ဒီလိုဟောကြားထားတဲ့အတိုင်း ဘုန်းကြီးတို့တွေဟာ မိမိသဏ္ဌာန်မှာ ဒေါသတရား ကင်းစင်သွားသည်ထိအောင် မေတ္တာဘာဝနာ ပွားများအားထုတ်ကြ။ မိမိရဲ့ မေတ္တာဘာဝနာ ပွားများအားထုတ်ခြင်းအားဖြင့် မိမိရဲ့ မေတ္တာဓာတ်တွေဟာလည်း အထိုက်အလျောက် သစ်ပင်အောက်ဝင်လို့ရှိရင် အေးသွားသလိုပေါ့။ ကိုယ့်ရဲ့မေတ္တာဓာတ်ဟာလည်း သတ္တဝါတွေပေါ်မှာ ကူးစက်ရောက်ရှိတာတော့ ရှိတယ်ပေါ့။ သို့သော်လည်း ဘုန်းကြီးတွေတွေ့တဲ့အခါ တပည့်တော်ကို မေတ္တာပို့ပေးပါလို့တော့ မလျှောက်ကြနဲ့နော်။ ကိုယ့်ဟာကိုယ်ပို့ရမှာ မေတ္တာဆိုတာနော်။ သစ်ပင်အောက်ဝင်လို့ရတဲ့ အအေးလောက်တော့ ရချင်ရမှာပေါ့။ ဘုန်းကြီးက မေတ္တာပို့ပေးလို့ရှိရင် ကိုယ့်ဟာကိုယ် မေတ္တာပို့မယ်ဆိုတဲ့ စိတ်ဓာတ်လေးကို မွေးဖို့လိုတယ်နော်။ မေတ္တာခံယူပါတယ်၊ တပည့်တော်တို့ မေတ္တာပို့ပေးပါလို့ဆို ကိုယ်က မေတ္တာဘာဝနာပွားတဲ့အကျိုး ကိုမရဘူး။ အဲ့ဒါ သစ်ပင်အောက်ဝင်လို့ အရိပ်ကလေးခိုရတာလောက်တော့ ရှိကောင်းရှိ။ အဲ့တော့ ကိုယ်ကိုယ်တိုင်စားနိုင်ရဲ့သားနဲ့ ငါ့အတွက်စားပေးလိုက်ပါလို့ဆိုတာမျိုးနဲ့ မတူပေဘူးလား။ စားတဲ့လူပဲဝမှာပဲ၊ ကိုယ်ဝမှာမဟုတ်ဘူး။ အဲကြောင့် မေတ္တာဆိုတာ ကိုယ့်ကိုယ်ပို့ ကိုယ့်ကိုယ်ပို့နိုင်အောင်ကြိုးစား။ အဲ့ဒါလို့ ချမ်းသာအိပ်စက် ချမ်းသာလျက်နိုး အိပ်မက်ဆိုးကင်းဆိုတဲ့ မေတ္တာအကျိုး 11 မျိုးဆိုတာ ပွားတဲ့လူရတာနော်။ အပွားခံချင်တဲ့လူရတာမဟုတ်ဘူး။ ကိုယ်ကခံယူတဲ့ဘက်ကမနေနဲ့၊ ပွားတဲ့ဘက်ကနေ အမြဲတမ်း။ မေတ္တာခံယူတဲ့ဘက်ကမနေနဲ့၊ မေတ္တာပွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဘက်ကနေရမယ် အမြဲတမ်း။ အဲ့ဒါမှ မေတ္တာဓာတ်တွေဟာ အပြန်အလှန်ကူးစက်ပြီးတော့ သွားမှာပေါ့။ ဒီလိုဆိုလိုတာ။ အဲ့တော့ 520 မေတ္တာပွားပုံလေးကို အားလုံးရကြတာ ရပြီးသားဖြစ်တယ်။ တကယ်တော့ ဘုန်းကြီးက စောစောသတိမရမိလို့ ခုနလေးကမှ သတိရပြီးတော့ ဒါလေးကို နောက်ကြလို့ရှိရင် စာရွက်ကလေးရိုက်ဝေထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင် သူက ဖြစ်ပုံ 520 မေတ္တာပွားပုံလေးက ပထမဘာမှတ်ရမှာတုံးဆိုရင် အပွားခံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ် 12 ဦးဆိုတာ ရှေးဦးစွာမှတ်။ 12 ဦးဆိုတာ အထူးဆန်းမဟုတ်ဘူး။ Sabbe sattā, sabbe pāṇā, sabbe bhūtā, sabbe puggalā, sabbe attabhāvapariyāpannā အားလုံးကိုခြုံတာ။ ဒါ သက်ရှိသတ္တဝါတွေအားလုံးကို sattā ဆိုတာလည်း သတ္တဝါပဲ၊ pāṇā ဆိုတာလည်း သတ္တဝါပဲ၊ bhūtā ဆိုတာလည်း သတ္တဝါပဲ၊ puggalā ဆိုတာလည်း သတ္တဝါပဲ၊ attabhāvapariyāpannā ဆိုတာလည်း သတ္တဝါပဲ။ အားလုံးသတ္တဝါတွေကို ဘာဖြစ်လို့ ဒီလိုသတ္တဝါကို တစ်ခုတည်းမဆိုဘဲနဲ့ အမျိုးစုံဆိုတာတုံးဆို သတ္တဝါတွေကလည်း အမျိုးစုံတယ်လေ။ အမျိုးစုံတော့ အားလုံးခြုံမိငုံမိအောင်လို့ဆိုပြီးတော့ ကိုယ်သိတဲ့စကားလုံးနဲ့ဆိုလို့ရအောင်လို့ မြတ်စွာဘုရား ငါးမျိုးဟောထားတာ။ အဲ့တော့ သတ္တဝါအားလုံးနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့စကားလုံးတွေက sabbe sattā, sabbe pāṇā, sabbe bhūtā, sabbe puggalā, sabbe attabhāvapariyāpannā ဒီငါးခုတခါမှတ်တာပဲ။ နောက်တစ်ခါကျတော့ သတ္တဝါတွေကို ထပ်ပြီးတော့ ခွဲလိုက်တယ်။ နံပါတ် 1 က ဒီကျားမပေါ့၊ sex နဲ့ခွဲပြီးတော့ sabbā itthiyo အမျိုးသမီးတွေအားလုံး၊ sabbe purisā အမျိုးသားတွေအားလုံး၊ ဟိုတဲ့နေ အဖိုအမခွဲပြီးတော့ တခါဆိုတယ်။ နောက်တစ်ခါကျတော့ အဆင့်တန်းနဲ့ခွဲဆိုမယ်။ Sabbe ariyā, sabbe na ariyā မြင့်မြတ်တဲ့အဆင့်ရောက်သွားတဲ့အရိယာသူတော်စင်တွေ၊ မြင့်မြတ်တဲ့အဆင့်မရောက်သေးတဲ့ပုထုဇဉ်တွေ၊ ဟော နှစ်ခုခွဲလိုက်တယ်။ အတွဲလိုက်လေးသွားတယ်။ နောက်တစ်ခါကျတော့ လူနဲ့နတ်ခွဲလိုက်တယ်။ Sabbe devā, sabbe manussā နောက်ဆုံးကျတော့ အဲ့ဒီလူတွေနတ်တွေထဲမပါဘဲနဲ့ အခြေအနေသိပ်ပြီးမကောင်းရှာတဲ့ သတ္တဝါတွေ ငရဲတို့ တိရစ္ဆာန်တို့ ပြိတ္တာတို့ အားလုံးကို ခြုံငုံပြီး သဗ္ဗေဝိနိပါတိကာ အားလုံး 12 ခုရှိတယ်။ ဒါရကြမှာပါ လူတော်တော်များများတော့နော်။ ရရွတ်ထဲမှာပါတယ်လေ။ အဲ့မှာ သဗ္ဗေ သတ္တာ သဗ္ဗေ ပာဏာ သဗ္ဗေ ဘူတာ သဗ္ဗေ ပုဂ္ဂလာ သဗ္ဗေ အတ္တဘာဝ ပရိယပန္နာ သဗ္ဗာ ဣဋ္ဌိယော သဗ္ဗေ ပုရိသာ သဗ္ဗေ ရိယာ သဗ္ဗေ နရိယာ သဗ္ဗေ ဒေဝာ သဗ္ဗေ မနုဿာ သဗ္ဗေ ဝိနိပါတိကာ 12 ဦးဖြစ်သွားတယ်နော်။ အဲ့ဒီ 12 ခုကို မူတည်ထားပြီးတော့ မေတ္တာပွားတဲ့အခါကျတော့ အဝေရာ ဟွန္တု ရန်မရှိကြပါစေ ရန်ကင်းကြပါစေနော်။ အဗျာပစ္စာ ဟွန္တု ဆင်းရဲဒုက္ခတွေ ကင်းကြပါစေ။ အနီဃာ ဟွန္တု အဗျာပစ္စာ ဟွန္တု ဒေါသတွေ ကင်းကြပါစေ။ အနီဃာ ဟွန္တု ဆင်းရဲဒုက္ခတွေ ကင်းကြပါစေ။ သုခီ အတ္တာနံ ပရိဟရန္တု မိမိရဲ့ ကိုယ်ကာယကို ချမ်းသာစွာ ဆောင်နိုင်ကြပါစေ။ တချို့ကျတော့ ကိုယ်ကာယကို ချမ်းချမ်းသာသာ မဆောင်နိုင်ဘူးလေ။ ကိုယ်ကာယကြီးက ရောဂါတုံးကြီးဖြစ်နေတဲ့အခါ လေးလံနဲ့ ဒုက္ခတွေရောက် အသက်ရှင်နေတာ ပင်ပန်းဆင်းရဲနေတာပဲ။ အဲ သုခီ အတ္တာနံ မဖြစ်ဘူးပေါ့။ ဒီလိုမဖြစ်စေရ။ ဟော ကျန်းမာနေတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်တွေကျတော့ ခန္ဓာကိုယ်တာဝန်ထမ်းရတာ ပေါ့ပေါ့ပါးပါးရှိတယ်လေ။ အသက်ကြီးလာရင်လည်း သိပ်မပေါ့ပါဘူး။ အတွဲလေးနဲ့သွားနေရ မပေါ့ပါတော့။ ရောဂါဖြစ်ရင်လည်း မပေါ့ပါတော့ဘူး။ ဒီလိုဟာတွေပဲ။ အဲ့ဒါကို ပေါ့ပါပါ လွယ်လွယ်ကူကူနဲ့ ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့တာဝန်တွေကို ထမ်းဆောင်နိုင်ပါစေလို့ ဒီလိုဆိုလိုတာပေါ့။ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်း ကင်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒုက္ခခပ်သိမ်း ကင်းငြိမ်းကြပါစေနော်။ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာစွာ ဆောင်ရွက်နိုင်ကြပါစေဆိုတယ်။ ဒါမေတ္တာပွားတာ လေးခုခေါ်တယ်။ ဟွန္တု အဝေရာ ဟွန္တု အဗျာပစ္စာ ဟွန္တု အနီဃာ ဟွန္တု သုခီ အတ္တာနံ ပရိဟရန္တုလို့ ဆိုတာကို ကြည့်ပြီးတော့ ဒါ တုလေးတု။ ခုနက သတ္တဝါအမျိုးအစားခွဲထားတဲ့ 12 ခုကို တုလေးတုနဲ့မြှောက်လိုက်၊ 12 ကို 4 နဲ့မြှောက်၊ 48 ခု။ အဲ့ 48 ကို မှတ်ထားလိုက်တခါ။ ဒီ 48 ကိုမှတ်၊ လွယ်လွယ်လေးရဲ့ 528 သွယ်မေတ္တာနော်။ ရှင်းအောင်ပြောမှာ ကဗျာတွေကျက်ထားရင် ရှုပ်နေမှာ မလုပ်တတ်လို့။ ကဲ နောက်တစ်ခုက အရပ် 10 မျက်နှာထည့်မယ်။ အရပ် 10 မျက်နှာဆို Puratthimāya disāya အာရုံပြုလိုက်ရင် အရှေ့မျက်နှာ။ Dakkhiṇāya disāya တောင်ဘက်။ Pacchimāya disāya အနောက်ဘက်။ လက်ယာပတ်သွားမှာ။ အရှေ့၊ အရှေ့ပြီးတော့တောင်၊ တောင်ပြီးတော့အနောက်။ Uttarāya disāya မြောက်။ ဟော အရပ်လေးမျက်နှာနော်။ Main direction ကြီးတွေပြီးသွား။ ပြီးတဲ့အခါကျတော့ ထောင့်တွေကျန်သေးတယ်။ ထောင့်တွေကိုဆိုမယ်။ Puratthimāya anudisāya, dakkhiṇāya anudisāya, pacchimāya anudisāya, uttarāya anudisāya ထောင့်လေးထောင့်။ ရှစ်မျက်နှာရှိသွားပြီနော်။ အရပ်ရှစ်မျက်နှာ တည့်တည့်ကလေးခု၊ ထောင့်ကလေးခု၊ အားလုံးရှစ်ခုဖြစ်သွားပြီ။ အထက်နဲ့အောက် Heṭṭhimāya disāya အောက်အရပ်။ အောက်ဆိုတာ ဘယ်သူ့အောက်တုံး၊ ကိုယ့်အောက်ပေါ့နော်။ Uparimāya disāya ကိုယ့်အထက်မှာရှိတယ်။ အောက်အရပ်၊ အထက်အရပ်ဆိုတော့ အရပ် 10 မျက်နှာဖြစ်သွားတယ်။ အဲ့ဒီအရပ် 10 မျက်နှာကို ခုနက သတ္တဝါ 12 မျိုးရဲ့ တုလေးခုရဲ့ 48 ကို 10 နဲ့မြှောက်လိုက် 480။ ခုနက 48 ရဲ့ အခု 480 ရဲ့ ပေါင်းလိုက်တဲ့အခါကျတော့ 528။ အဲ့ဒါကိုဆိုရမှာနော်။ ဘုန်းကြီးကတိုင်ပေးတာကို လိုက်ဆိုမယ်။ ဒီနေ့ အဲ့ဒါ 10 နာရီခွဲသွားမှာ ဒီဟာနော်။ 10 နာရီခွဲလောက်မှပြီးမှာ ဒီဟာ။ ကဲ အဲ့လိုအာရုံပြုပြီးတော့ ဒါဆိုလိုက်တိုင်း အာရုံပြုလိုက်ပေါ့။ ဆိုပါစို့ Sabbe sattā averā hontu, abyāpajjhā hontu. Averā hontu ဆိုရင် ရန်ကင်းကြပါစေ။ Abyāpajjhā hontu နော်၊ ဒေါသကင်းကြပါစေ။ Anīghā hontu ဆင်းရဲဒုက္ခကင်းကြပါစေ။ Sukhī attānaṃ pariharantu လွယ်လွယ်ကူကူ ကိုယ့်ဘဝကို ထမ်းဆောင်နိုင်ကြပါစေ။ ဒီလိုလေး အာရုံလေးပြုပြီးတော့ ဆိုမယ်နော်။ တစ်ခုစီဆိုမယ်။ အဲ့ဒါကို ကဲ အားလုံးလိုက်ပြီးတော့ ဆိုကြမယ်။ Sabbe sattā averā hontu, Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pāṇā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe bhūtā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puggalā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe attabhāvapariyāpannā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā itthiyo averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe purisā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe ariyā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe nariyā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe devā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe manussā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe vinipātikā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya disāya sabbe sattā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya disāya sabbe pāṇā Averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya disāya sabbe bhūtā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya disāya sabbe puggalā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya disāya sabbe attabhāvapariyāpannā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya disāya sabbā itthiyo averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya disāya sabbe purisā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya disāya sabbe ariyā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya disāya sabbe anariyā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya disāya sabbe devā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya disāya sabbe manussā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya disāya sabbe vinipātikā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya disāya sabbe sattā Averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya disāya sabbe pāṇā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya disāya sabbe bhūtā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya disāya sabbe puggalā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya disāya sabbe attabhāvapariyāpannā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya disāya sabbā itthiyo averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya disāya sabbe purisā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya disāya sabbe ariyā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya disāya sabbe anariyā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya disāya sabbe devā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya disāya sabbe manussā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya disāya sabbe vinipātikā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya disāya sabbe sattā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya disāya sabbe pāṇā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya disāya sabbe bhūtā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya disāya sabbe puggalā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya disāya sabbe attabhāvapariyāpannā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya disāya sabbā itthiyo averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya disāya sabbe purisā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya disāya sabbe ariyā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya disāya sabbe anariyā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya disāya sabbe devā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya disāya sabbe manussā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya disāya sabbe vinipātikā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya disāya sabbe sattā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya disāya sabbe pāṇā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya disāya sabbe bhūtā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya disāya sabbe puggalā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya disāya sabbe attabhāvapariyāpannā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya disāya sabbe itthiyo averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya disāya sabbe purisā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya disāya sabbe ariyā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya disāya sabbe anariyā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya disāya sabbe devā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya disāya sabbe manussā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya disāya sabbe vinipātikā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya anudisāya sabbe sattā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya anudisāya sabbe pāṇā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya anudisāya sabbe bhūtā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya anudisāya sabbe puggalā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya anudisāya sabbe attabhāvapariyāpannā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya anudisāya sabbā itthiyo averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya anudisāya sabbe purisā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya anudisāya sabbe ariyā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya anudisāya sabbe anariyā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya anudisāya sabbe devā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya anudisāya sabbe manussā averā hontu, abyāpajjhā hontu, Anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Puratthimāya anudditāya sabbe vinipātikā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya anudditāya sabbe sattā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya anudditāya sabbe pāṇā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya anudditāya sabbe bhūtā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya anudditāya sabbe puggalā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya anudditāya sabbe attabhāvapariyāpannā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya anudditāya sabbā itthiyo averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya anudditāya sabbe pūritā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya anudditāya sabbe ariyā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya anudditāya sabbe anariyā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya anudditāya sabbe devā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya anudditāya sabbe manussā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dakkhiṇāya anuggahitāya sabbe vinipātikā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya anuggahitāya sabbe sattā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya anuggahitāya sabbe pāṇā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya anuggahitāya sabbe bhūtā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya anuggahitāya sabbe bhūtā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya anuggahitāya sabbe puggalā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya anuggahitāya sabbe attabhāvapariyāpannā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya anuggahitāya sabbā itthiyo averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya anuggahitāya sabbe purisā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya anuggahitāya sabbe ariyā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya anuggahitāya sabbe anariyā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya anuggahitāya sabbe devā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya anuggahitāya sabbe manussā averā hontu, Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Pacchimāya anudisāya sabbe vinipātikā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya anudisāya sabbe sattā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya anudisāya sabbe pāṇā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya anudisāya sabbe bhūtā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya anudisāya sabbe puggalā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya anudisāya sabbe attabhāvapariyāpannā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya anudisāya sabbā itthiyo averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya anudisāya sabbe purisā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya anudisāya sabbe ariyā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya anudisāya sabbe anariyā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya anudisāya sabbe devā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya anudisāya sabbe manussā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya anudisāya sabbe vinipātikā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Hitthīmāya ditāya sabbe sattā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Hitthīmāya ditāya sabbe pāṇā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Hitthīmāya ditāya sabbe bhūtā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Hitthīmāya ditāya sabbe bhūtā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Hitthīmāya ditāya sabbe puggalā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Hitthīmāya ditāya sabbe attabhāvapariyāpannā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Hitthīmāya ditāya sabbā itthiyo averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Hitthīmāya ditāya sabbe purisā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Hitthīmāya ditāya sabbe ariyā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Hitthīmāya ditāya sabbe anariyā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Hitthīmāya ditāya sabbe devā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Hitthīmāya ditāya sabbe manussā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Hitthīmāya ditāya sabbe vinipātikā averā hontu. Abyāpajjhā hontu. anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uparimāya disāya sabbe sattā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uparimāya disāya sabbe pāṇā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uparimāya disāya sabbe bhūtā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uparimāya disāya sabbe puggalā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uparimāya disāya sabbe attabhāvapariyāpannā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uparimāya disāya sabba itthiyo averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uparimāya disāya sabbe purisā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uparimāya disāya sabbe ariyā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uparimāya anudisāya, uparimāya disāya sabbe anariyā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uparimāya disāya sabbe devā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uparimāya disāya sabbe manussā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Uparimāya disāya sabbe vinipātikā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Sādhu.